Chibun ma sir chairman. Kamjooh na ka liang yong nga, e khublei beh de klam suk o ya ka Raij Ialong Wahiajer. Ka nongpynlep kamjooh, man beh de klam suk o chim ajar ka me. Pynpal u sa kmen wow u Honorable Chief Minister wa em burom yong i da emlang u ne ka sngi. Ka kongsan yong i ka sngi kyrpang. I le u man ka history de da wa jan the first Chief Minister wan visit ya ka Ialong Raij Dieñkhlam since the state of the state of Meghalaya. Ai khublei ya ki president, secretary, ki heh, ki chen ka raij yong ka Raij Ialong waroh hi. Ki da pynkhreh pynkhrum i kani ka program ka burom yong i. War kamjooh ya ki paralok MLA yong nga waroh ki em heini, war kamjooh u CM, ki MDC, u Deputy Commissioner yong i, ryngkat ki officials ki em na ki department. Ki emlang yong ki man ka chibynta pynkmen ka khon yong ka Raij Ialong i, ki kmen lang ini ki waroh. Ai khublei na jooh i por ya ki wi don ki waheh, ki wasian, ki wan na ki wi don ki chnong khamtam ta ka seiñ Raij Jowai, wat na ki wi don ki raij, ki emlang yong phi man ka chibynta, wi sok phi lang wa ka Raij Ialong, ka leh kmen ni ka sngi ki beri klam, pyrjooh ya ki nongchwa ki manchwa yong i. Ka na ka liang yong nga ym kwah i klam bun ktien i ba, yow ba, mem kwah i nong pa chi le kwah i chwa ne ga ni to ka sngi sa. Sir, with due respect, it's my sincere thanks to you. I would like to inform you, sir, you are the first Chief Minister who come to witness the Seiñ Raij Ialong Behdieñkhlam. I don't want to say much because whatever Ma Wailad expressed to you, I know you never say no to your people. So I have full confidence on you. I think you'll show our blessing for Seiñ Raij Ialong in the days to come. Definitely contain, khublei chibun, khublei, khublei, khublei.